ангелочком себя строит, а декханал чохь лиш болу маса ма тӀе деш йолуш. Валайло. Да, сомма, защищать веш вац, просто нохчийн къам Ӏовдал ма даккхийта боху ас. Юха единственное, вай цхьа лазам хӀума цунна гӀоле кхетам беш и жуьгтий а бу. Шайн нет-нет гӀо дина меттигаш ю церан телевиденехь болчара цигахь, короче, общественный организацеш юкъахь болчара кхин. ТӀаккха и после будулайчества полностью Иерусалим эшарш а йикхина, вай дуьхьал баьхна, вайна дуьхьал баьхна. Вай я иштта тахана царна чу хоьхкуш и хӀуманаш, цхьа вообще абсолютно безосновательно, безобосновательно, цхьа иза а доцуш. Цаьрца массо интернет чохь массанхьа будулайчий, цаьрга иштта хӀуманаш дуьйцуш, хӀун аьлла, всемирный заговор, хӀун аьлла, шу жидаш буй, цхьа хӀун аьлла буй бохуш. И хӀумаш даьржуш, уьш а вайн дуьхьал ма баха боху ас абсолютно. Цхьанна меттехь я хьакхалуш, я юкъаметтиг цхьанна пересекаться деш боцуш бу. Наоборот, цаьрца доттагӀалла тахана Америкехь а доттагӀалла ду церан, кхечанхьа а доттагӀалла ду, цаьрца доттагӀалла лело, цаьрца уьш балахь, американцаш балахь, муьлхха а балахь, доттагӀалла дӀатаса дезаш ду вай. Кхуза ваха а хиъна, юкти-пукти, мукти-пукти бохуш. Иштта пересказ еш. Массо а оцу Советский Союз телевизор чохь дийцинарг, хӀинца оцу гӀазкхийн телевизор чохь дуьйцуш дерг, оцу мел йолу будулакки молланаш дуьйцург, короче, уьш пересказ еш, вай иштта. Цул тӀаьхьа юха цхьа логично иштта вопрос хӀоттича, массо а меттехь и нах бу боху аша. Массо а меттехь, короче, управлять деш, цигахь кхечанхьа бу боху аша. Ткъа уьш массо а меттехь балахь управлять деш, хьо цу гӀазкхишна кӀелахь Ӏаш ю, например, цхьа тота, оцу гӀазкхишна кӀелахь церан шишана тӀе а хиъна. Цара и гӀазкхий управлять беш балахь, хьо массо а управлять веш валахь, ахьа и хӀумаш тӀаккха иштта дийцича, хьан хӀун толало ца кхета сан, мичахь ю логика вообще? ГӀазкхий йийца ца йоьхьуш Ӏаш ю хӀорш, цхьа ша шишана тӀе хьаха а вина, шен бокъала а болу бала, хӀан-хӀа, цхьа хӀун аьлла, мукти-мукти, мукти-мукти. Ас иштта ца элари, ас иштта ца бахари, ас цхьа призывать ца вори, цхьа хӀун аьлла наги. Шай иштта нагахь санна верг вуй иштта, цхьа всемирный заговорш, жуьгтий, боьха хӀумаш ю уьш, цаьрца тӀом бан гӀерташ верг, цаьрца къовсам латта бан гӀерташ верг, хаза шен цӀе а йоккху, ша мила ву, шен некъ дӀакхехьа деза, ша хӀара а ву, хӀара а ву, хӀокхузахь а ву ша, шен цаьрца тӀом бу лелош. Цхьа мел верг цу юкъе а ца уьйзуш. Буй хьан, уверенный вуй хьо? Всё, уверенный ты, что это уьш хьан мостагӀий а бу, шадерг хьан цаьрца тӀом бу, всё, хьай, короче, байракх буйна а лаций, дӀаволу. Хьайн гӀазот де. Хьо мила ву хоуьйтуш, цхьа наха а ца текхош цу юкъе. Зачем кхиболу наха, и цхьа, и вообще нохчийн къам а цу юкъе хӀунда текхош ду? Цхьа иштта а боху, цхьа нагӀаста шишана тӀе Ӏаш ду, кхин жуьгташна а мостагӀа беш, гуьржашна а мостагӀа беш, эрмалошна а мостагӀа беш. Американчин, европейчин, массо кафирш, мафирш, вай тоьар ма ду хӀей. Цкъа шишана тӀера хьалагӀовттийша хотя бы, да? Цкъа шишана тӀера хьала а гӀевттина. Цхьа жимма иштта, и цу тӀера хьо гӀатталур ма вац, цхьа жимма Дехьа-сехьа хьуна цхьа гӀо деш, накъосталла деш нах ца хилар. И мел лелош, и массеран мостагӀалла мел леладо, цкъа а нохчийн къам оцу шишана тӀера оцу гӀаьскхи шишана тӀера хьала ма гӀоттийла. Иштта сардам кхуьйлуш хилча муха хир дара? Вот и ду-кх цигахь суна хьан гуш долу картина. Кхин цхьа хӀума суна гуш дац. Нагахь санна хьо вуй, например, зарядиться дина вуй, Африкехь колодец яхаш. Всё, хьайн дӀа а гӀой, колодец йохуш, хьо мила ву хьо, хьайн цигахь Сальсабил ву хьо, Писабил ву хьо, цигахь хьайн колодец йохуш, хьайн муслим, исламист, африканец хилли цига дӀагӀо. АллахӀ гена мел вола аьтто бойла хьан цу некъа тӀехь. Цхьа цицкаш гӀо дан гӀерташ вуй хьо, цицкашна? Дуьнен чохь мацалла дала долуш долу цицкаший, шелон арахь, короче, лелаш долу и полностью хьайн цицкий организаци хьаелла, цицкашна гӀо дан волуш иштта. Цхьа къа ду церан, иштта леш ду уьш. Цига цхьа нохчи цу юкъе а ца уьйзуш, ша до къам хӀун дина гий, вай хӀун дина, АллахӀ вай цицкашна гӀо де аьлларий, хӀара дуй, вай цицкашна гӀо дан дезий, ва, субханаллахӀ, муха дитар ду вай уьш бохуш. Иштта, и цицкаш, короче, хьийзош берш кафирш бу или цхьа жуьгти бу или цхьа хӀун динарш бу, уьш наха бита а бита, хьайн цицкаш, хьайн организаци хьаелли, дуьнен чохь дукха накъостий карор бу. Цицкаш ларуш, уьш Ӏалашъеш организацеш, хьайн байракх хьаэци, полный вперёд. Цхьа кхечерш, цхьа эрмалошца цхьа мостагӀалла дуй хьан? Давай, хьайн Азербайджане дӀа а гӀой, цигахь как раз Карабах, там, конфликтная ситуация, церан оцу ситуаци юкъа дӀалелча, вайл ма волу, зачем шадолу нохчийн къам эрмалошна дуьхьал доьхуш, акхарна дуьхьал доьхуш, колодец яха дӀатекхош, цицкашна, короче, хьашт кхочуш дӀадуьгуш, ю хӀун ю иза? Всемирное потепление, короче, цига юкъа уьйту. Иштта, уьш ма леладайша. Оцу дика болх беш вала дӀагӀо, хьайн зарядиться дай, вперёд. Суна, например, цхьа интерес яц, кхуза жуьгташца тӀом бай, гуьржашца тӀом бай, я цхьаьнца тӀом бай, яц. Со, например, открытая личность ву. Аса со до цӀахь сайн долу хьал дац, цунах цхьаъ хир дацара те бохуш, вот оцунна сагатдеш лелаш ву. Всё. КхидӀа со хаьа суна Африкехь мацалла, Суданехь мацалла юй хаьа суна, цицкашна чу даха меттиг йоций хаьа суна, кхин иштта цхьацца лазамаш бу. Ну, церан цхьа вайл да вуй хаьа суна. А вот сан къоман цхьа вариант яц цигахь. Хотя бы иштта цхьа жим, цхьа, короче, цхьа кеп хӀоттийна, я цхьа гӀо хуьлу агӀо лаьцна, я цхьа призвать вина гӀо дан иштта. Цхьа вот и ду суна, например, важно. Зачем мне цхьана перестроиться дина, цхьана гуьржашца мостагӀалла леладан или жуьгташца мостагӀалла леладан? А со ма текхвий хьайн коьллаш юкъа. Шайн и хӀун ю и цхьа ладугӀуш йолу, и пропагандистший, цхьа хӀун дина, анализший, хӀун ю и аналитики, предсказаниши, мне это не нужно вообще. Суна а ца оьшу, я вайн нохчийн къоман а ца оьшу иза цхьанна а. Ша вайга Ӏовдал ваьккхина, жуьгти-муьгти, жуьгти-муьгти бохуш, оцу чохь лелаш ву. Оцу жуьгташ хӀара дуьне ца ловзу иштта жуьгташ, до будулакаш, цхьа Ӏарбой, гӀаьскхий, церан оцу жуьгташ иза проблема. КхидӀа дуьнен чохь цара тӀехь хӀоттийнарг дуй шолгӀа тӀом болуш. Оцу нахаш бехказло хеташ дукха нах бу кху дуьнен чу. Массанхьа вай, кхуза цивилизованный пачхьалкхашкахь хеташ нах. Цундела цара и цӀог ца дойъу шаьш долу долчохь. И вукхара шайца и ца дайийта, короче, шадерг дина шайн ницкъ кхочург. Вот иштта и вайца и ца дайийта, вайна тӀехь лелийнарг, мел леладинарг, цунах бехказа довла де багӀа вай мостагӀий, вайна тӀехь и къизаллаш леладина, хӀинца а лелош берш. ХӀара сацдан дезаш долу вай я, вай цхьанна догӀуш. Цицкаший, жугтий, колодецший, короче, гуьржий цхьа иштта. Ма текха. Против ву-кх со полностью цига цхьана нохчий. Шайн боцуш болу балий, шайн воцуш волу мостагӀий, иштта вот. И ю-кх сан позиция. КхидӀа жугтий спасать беш вуй, Нядин спасать беш вуй, жугтий спасать муха бу жугтий? Вообще, хьайн царна памперс чохь йолуш йолу хьо хьуна, ахь хӀун спасти вийр ву, хӀун жугтий догӀу шайн гӀарчӀел паччахьалла кхиъна. Законно, цхьана шайн законно бехаш болу, да, цу пустыни юкъа райский сад дина. Кху дуьнен чохь массанхьа шайн гӀуллакх а деш, шайн позицеш укреплять еш, шайна дика шарех беш, накъостий а лоьхуш, иштта Ӏаш болу, ахь хӀун спасти бийр бу, хӀун юьйцу шийца вообще? Гибель йолу. Просто аша тӀе а тийсалуш, цхьана иштта а до, цхьа антисемитский, цхьа хӀун яа дина ши, цхьа ненависть ши, оцу йоьдуш йолу, оцу программа шина юкъа массарел хьалха а лелхаш дац. Цига просто нохчий дӀатеха, ну вот и чӀогӀа зуламе ду иза. ХӀунда аьлча воцучунах а мостагӀа вина юха, догӀарчух а мостагӀа вича. Оцунах хьо догӀу муха хуьлу? Хьо цхьана эрахь летташ ву, 140 тӀе а кхетта, хьуна го а бина, хьуна чу бетташ дац. Шиш Ӏуьттуш, тӀера хеча ван уьйш, беговой дорожки тӀе хӀиттавеш, хьо цхьана текхаеш, насиловать дубинкаш Ӏуьттуш, цхьана иштта урам цхьана эрахь ю, юха тӀехбуьйлуш болу наха, собар де, ма леладе цу сагана тӀе, шу леладо бохуш. ТӀехбуьйлуш болу там зударий хуьлу иза, цхьа баккхий нах хуьлу, кхин берш, иштта прохожие, хӀей, собар де, иштта. Хотя бы иштта цаьрга луъ-луъург ца леладайта, да, цунна тӀехь, хӀей, хӀей, иштта цеца беш, хӀуш отвлекать беш, иштта совца беш, полностью хьо линчевать вина цигахь, вац ца вилла. Иштта, собар де, ма бетта цунна чу, хӀара ма де бохуш, цхьана тӀе. Юха иштта, и шишан тӀехь Ӏаш ваг вац цара, иза оцу 140 чу го а бина латтош волу иштта. Собар де, собар де, шу юй, шу цӀа хӀокхаьрца со чекхвалийта, шу, ас шуна хӀун дийр ду, хьовсур ду шу, шу жугтий, шу гуьржий, шу хӀун яа дина ши, шу американцы, ас шуна хӀун дийр ду, хьовсалаш, со хӀокхеран шишан тӀера со хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа. Хьо цхьа жимма а коьртана дика елахь, ахь оцунна ойла йийр ю, цу нехан хӀун ойла хир ю, ахь иштта къамел дича. Хьо хьайн шишан тӀера хьалаваккхийта ма ца волу. В общем, мазохист ю хьо долбана. Вообще, хӀун юьйцу а ца хууш. Хьо оцу прохожийчарна, юха вукху 140 вац, цара иштта гой шуна, хӀара иштта, хӀара хӀума ма ю, оха шишан тӀе хийша ваша, цундела. ХӀара иштта нахана юкъахь тарлуш хӀума ма яцара. Цундела хӀара тар ца ло дела, оха тхайна луъург деш ду хӀокхунна. ТӀаккха иштта прохожий беш бац, хӀа, тӀаккха хийти. Только чӀогӀа ма делаш цунна аьлла. Иштта, всё равно, иштта, дийна хӀума ю иза аьлла. Иштта, дальше дӀа тӀехбевлла, дӀабу. Иштта, и адамийн психологи иштта ю, просто ца кхета ма, цунна ца кхета. Шуьниг цхьа кхечу агӀо юй, хӀинца ас и хӀумаш дуьйцуш берш вообще бара ас иштта, как бы. Цхьаьнгге хӀу чу группи чохь ца бара ас. Шу психологи кхечу агӀо ю. Нагахь санна шу шишан тӀе хийшо шуна хазахеташ делахь, тӀаккха действительно, цхьа, кху дуьнен чохь массо а адами йоцуш, цхьа своеобразный. Ас, со хӀокху шишан тӀера хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа, гӀаьсте шишан тӀера хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа, Израилин, Америкин, Европин, ас шу кафиршин, шу жугташин, шуна хӀун до хьовсалаш бохуш. И вукхара ахь дуьйцуш долу хӀуманна позитивная реакция хила еза аьлла хьуна хетахь, хьо коьртана дика яц, я хьан психологи вообще, хьо сломать дина, короче, цхьа хӀун ю ца хуург ю хьан коьрта чу. Потому что нормальный адам, цуьнан реакция, ахь хьо иштта цхьа агрессивный чу деш, хьо пайда боцуш лелаш, хьо шайн коча оьхуш, на ровном месте хьо иштта хилча, хьуна в ответ хьуна негатив хуьлу. Шун нагахь санна и полностью шу йогӀина ю, нагахь санна шу и психология уже сломать. ГӀаскхичо вай хьа а веана, хьо шишана тӀе хаийча, давай кхин цхьанна тӀе хаий. Иштта шу иза ялахь, тӀаккха шу уже дан хӀума дац, шайн нормально цу шишанаш тӀе иштта дӀахьийр ду шу. Ну, кху дуьнен чуьра адамаш иштта яц психология. Нахана хаза ца хета ша шишана тӀе хаийча, я оцуьнца угроза йича хаийр ву аьлла, я шена мостагӀалла кхайкхича, я шу боьхам шу яй еза ахь бехча, нормально нехан сразу негативно хуьлу шуна цуьнан реакция, шуна ца хаьа. Просто иштта и хета суна цхьа, пока кху дуьнен чуьра иштта нормально адамаш дуй, вот церан психика, церан как бы мировоззрение, ценности, иштта уьш пока нормально хета суна. А вот ша шишана тӀе хийша вича, или шена агрессировать дича, и наоборот, давай, ещё, давай, давай. Давай, короче. Кхин а де, короче, шен бохуш верг, иза суна лар тӀехь ца хета. И лар тӀехь хетарг цунна шен цхьа некъ бу, флаг в руки. И лар тӀехь ца хеташ берш, цхьана агӀо бовла безара иштта. Уьш цхьана агӀо бевлла цхьа иштта хӀума дан. ХӀунда аьлча вай цхьа непонятка хуьлу кхузахь цхьа. Разный кхетамаш цхьа фемаш. Так, Рамштайн чу ма вело. Просто обезьянью гранату. Обезьянью гранату дали, быдлаш ма юьйш, гуш дац цара дийш долу къамел, дегем. Шаьш хӀун йийца ца хаьа, шаьш хӀун дан ца хаьа. Это понятно же. Просто уметь надо их, это, управлять быдлом. Потом уже потихоньку, потихоньку на место ставить. Так быстро сразу на место не поставишь их. Даже хьан къомах ю бохуш, хьан маттахь и луьйш елахь, суна цхьа вообще пал ца хета. ХӀун йо цу быдлах вообще? Цхьа я дӀалела. Вай къоман юкъа ма ю шорта. Да, цхьа нормально, цхьа Я цхьа вай, цхьа адам хила дӀа вадахана ма дара вай. Цунах дан хӀума цхьа хӀун дийр ду цунах? Цу быдлаца ловзий. Цхьа нормально, цхьа хьалха цхьа шен новкъа дӀаваха хууш хила ма веза. Цхьа быдлаца управлять, шена управлять, цунах хӀун дан? Зачем этим быдлом управлять? Кому она? Но гӀаьскхашна еза быдло как раз, там нормально еза. Вайна ца оьшура быдло, нормально цхьа беза. Не, надо на место. Просто их нормально вести надо, нормально русло. И гӀаскхаш Ӏама бина уже быдло, они привыкли услуживать кому-то, быть лай хила лууш бу уьш. Очеловечить бан беза бала. Да, я потихоньку, хотя бьёх советская власть, она, собственно, потихоньку там нормальный русло поставить их надо. Маршалла ду шуьга. Ас сайна хетарг ала мегий шуьга? Хезаш вуй хьо чохь? Хезаш ву. ХӀинца аша, вай массара а ойла йича, вай Сибрера цӀа ма дахкийта баьхнарш муьлш бу, Сибрера цӀа бахка лиънарш муьлш бу, ши нах хуьлуш бу-кх уьш дона. Бухахь цхьаъ бай, шиъ бай, кхоъ бай вацахь, Нохчийчохь висина, цуьнан цӀа бахка лиъна шайн нах, а суьйлашна ца лиъна уьш. ТӀаккха уьш вай чохь баьржина ма бай уьш. Вай массо а нохчийн гергара нах ма дай вай. Цхьаллиг цхьаъ ву аьлла ца хета суна. Сан гергара, шун гергара, вукхерга, бисинчеран гергара шайн нах цӀа бахка, дӀабахка ца лаьаш. Вайна юкъахь вай мотт буьйцуш нах бу, цара вай кегийрхой, кхин цхьаболу нах Ӏийгӏа а беш лелош бу. И суна хьалха а гина и хӀума, вайн до тӀом баьлча нах гина суна и лелош долу хӀума со. Цунах кхетта, ну, тахана санна иштта. Эр дара хӀинца хьайн гергарчуьнга, а тӀе цуьнан тӀе а хӀоттий, ма дийца хьайн хӀумаш. Ну, сагахула дуьйцуш дийлийла вариант яцара цу хенахь. Суна тахана иштта гуш ду шуна хӀара, дац хӀара хьал дуй. ХӀинца сан гергара наха эр дацара соьга, дац, цкъа нохчо чу хӀоттар вац, лаьгӀа каш хир дац, ма просто ас аьлча мегар бацара уьш аьлла хета суна. Да, со, ну, халкъ иштта дуй. Цхьа нохчо мотт буьйцуш хӀо чу ваьлла волу стаг вац. Уьш вайна дукха-м хета уьш, 4 хилчи, 20 хилчи, 30 хилчи. Но и вайнаг, чохь аьлча, наши это не наши, да. Иштта хила тарлуш ма дай, да ма дай, а царна тӀаьхьахӀоьттина лелаш бу важнаш. Цара Ӏийгӏа а беш лела, тӀаккха уьш тилабелла хир бу баккъал. Цо ойла ма еза, и шен гергара нах царна дӀабахана а юуш, цӀа бохкуьйтур бац ша бохуш хилча, и хьанна волуш ву и нохчочо. Оцу суьйлаша ши юьхь ю, цхьаъ ша нохчо ву бохуш гира цуьнан, до, муфти муха дӀавахана. Цо второй юьхь яра цо шега гойтушехь. На самом деле, первый юьхь яра и, второйнаг вай чохь цо лелийна лицемерие, ша нохчо волуш санна, а догахь ша шу ву бохуш. Иза, и санна мел дукха бу хаьий шуна вай чохь уьш, 100 хилчи, 1000 хилчи, 10 000 хилчи дукха ма бай уьш. А вукху нохчочо ойла еза, хьан Дела дахьаш, хӀо суьйличуьнга шен гергара нахе воккхуьйтуш ву-кх ша аьлла. А не так цуьнан тӀаьхьа а хӀоттина ладоьгӀна, цо аьлларг дешнаш попугай санна передавать деш, цӀа вогӀур вац, хьо вуьтур вац, хӀун аьлларг дай, и ву къамел ду. И муха хуьлу? Даимна хьийзош хьадогӀуш долу хьан къам ду, тӀаккха догӀна, ша нохчо волчо, вукху нохчочуьнга эр дац, хьо вала хӀунда ца велара аьлла. Муьлхха суна, шуна, кхечанна вай нах бала ма лахьара аьлла хилла-кх, бала ца лиъна-кх уьш. Суьйличун а чохь ролик шу царна лаьа вай дала. Гуш ма ду и. Со хӀун ала гӀерташ ву? И вай нах буй, кегийрхой хилира уьш, зудабераш хилира уьш, кӀентий хилира уьш. Ма хӀитта оцарна тӀехь цара шу, вай дерг цхьанне бердах кхуьйсуш ду. ГӀуш юкъахь питана доккхуш ду вайна. Хьайн гергара нах юкъа питана туьйсуш ду. Шайчарна туьйсуш дац цара, дагестанцара. Цо ши юьхь лелайо. ХӀун хьалха ша нохчо ву бохуш лелаш ву и? Юха цунна тӀехьа ма тоьхна, шен суьйли вариант ю цо дӀахьош. Шуна гуш ма ю, эчча роликаш, мы будем уничтожать их на их же земле бохуш хьадуьйцуш бу, важнаш ду, цара хилла лелийна хӀумаш шуьга хьадуьйцуш ду, Багудинов хилийра, кхиниг хилийра, дуккха бу-кх уьш церан. ТӀаккха и гагуша шу царна тӀаьхьахӀоьттина хилча, хьайн нахана хьо дуьхьал воккхуьйтуш цо хилча, и муха нисло хьан ойла е, нохчий? Нохчий, хьо хьайн нах, ойла еш вацахь, хьайн нахана букъ тоха кийча валахь, хьо хьаьнца гергарло лело гӀерташ хир ву, кхана Ӏуьйранна цо хьуна а йийр йолуш ма ю иштта подлянка. Ма бахкийта нохчий Сибрех баьхнарш ма бу уьш, церан тӀаьхье ма ю. И гӀазкхий ма бу вай Сибрех бигинарш, селхана вай дайинарш, церан бераш ма ду уьш. Аша иштта ойла ца яхь, шу дӀааьллачун, хӀан, цӀа бахкийта безаш бац, аса а эр ду аьлла, хьо дӀагӀортахь, хьо хьайн нахана дуьхьал волуш ву, хьо просто хьайн хьекъал да дац, цунах кхета. Хьо муха ца ваьлча, ши стаг цӀа аьлла хила дезаш ма ду, хьо къамел до, муха хулахь, сайниг ма ву аьлла. Хила дезаш чохь, хьо до суьйличо аьлларг хьалаьцна дӀавуьду. Цуьнан суьйле мохк бу, цо потихоньку и нохчийн мохк хьайоьцуш бу. ХӀуъу вон мел дерг, боьха мел дерг и чохь лела а дойтуш, а вай и цуьнан реза ма дац и. ТӀемо дуккха хӀума кийга ма дина вай, дуккха хӀума гуча а даьлла вайна. Иштта гуш ду шуна суна хӀара дуй, хӀара хьал дуй, хӀо чу бовлий олу, тӀаккха важа нохчий цо аьлларг нийса ду моьттуш дӀагӀурту. Вай хӀинца ас ала дешан, суна гӀазкхий хила ца лаьа, суна Ӏарбой хила ца лаьа, аьлча со хӀунда хила везаш ву, вон Дела дӀа? Вай со дуьнен чу нохчи ваьлла, со нохчи волуш дуккха хан кхиа а кхиа. ХӀинца Аша мел яц бахьа дӀайоьдуш арабизация ю вай чохь. Эца Ӏарабало адамаш лелийнарг, цара хьадуьйцуш дерг бен вай лелош дац. ГӀазкхий хӀума ша до вай лелош дац. Хьалха цхьа ролик гинера суна, бакъ ма до шайн кӀентий. До, цхьа гӀали чохь дара-кх дуй, и цхьана накъостана иштта цхьа гражданский ву хӀинца вуьйш, военный муха хир бу, иштта бара, цхьамма цхьа мийра туьйхи-кх дуй, цхьа хӀума. Важа тӀе букъ тӀе дӀавоьдучун тӀаьхьа а вича кхинаш бу бетташ. Аса вай хеш хилар баа санна, и Дела цхьаъ хилар санна баа санна, суна дага хӀун деха шуна, Дела, аша нохчий ма бац, хуьлийла ма дац. ХӀунда аьлча суна ма хилла жима, суна хаа ма хаьа, иштта лелош ма дацара и хӀума. И вай хӀума ма дац. Оццул пайда боцуш муха хир ву, нохчаша ца леладора и тайпана дац. Цундела и хӀумаш хьаоьцуш ду аша цаьргара, хьаоьцу йолчохь шайн нахе гӀо бага йоьттича шуьга суьйлуш дац. Вай чохь аша дуккха бу шуна, цара хьуна нохчийн мотт буьйцу, хьуна ву вац а ца хаьа. Нохчичо цкъа а эр дац хьуна шен нохчийн нах цӀа ма бахкийта, шен нохчийн нах Сибрехь бита, шен нохчийн нах байийта, шу дала хӀунда ца делла бохуш, олур дац хьуна. Мелла лардан гӀертара хьуна нохчий буй, шайн къам лардан гӀертара хьуна, мелла зуда хиларе, бер хиларе, воккха стаг хиларе. Суна цхьа накъост гина шуна, аса бакъдерг олу шуна. Короче, до, цхьана юьртана тӀе ма туху дӀа аса аьлла, цхьа случай яра цигахь хилларг дац, гулбелла адам. И адам гулделла доллушехь, муха далахь а цхьа провокаци кхоьссина, цхьамма дӀакхоьссина суьйлий хир бара уьш. Нохчий зударий, бераш дуккха уьш гина-кх чохь роликаш, цхьа митингаш вай. Ахри герзаш тоха доладелира. ТӀаккха воккха стаг вара, вада ца лора дуй. А дуккха нах дӀасабойдара дуй. Цхьа накъост вада лур волуш, вада ца воцуш, цуьнан царна Ӏаш ву. Цуьнга кхечара мохь бетташ бу, уьш суна хезаш ду шуна, я дерриге гуш ду шуна. О, хьавола, дӀавалара, кино ма яц ахь, хӀун леладо бохуш. Ну, и эца воккха стагех эхь хеташ лелаш ву, кхано тӀехь иштта гуш долуш дуй. ХӀун леладо, лартӀахь вуй баьхча дац, делахь шена эхь хетара цуьнан вада аьлла. Муха вадар вара Ӏадвитина аьлла дуй. А и шиъ хьавогӀуш волу тротуар тӀе волу керча яц, просто дон, цаца до, Ӏуьргаш ца доху, цаца санна, цаца бинера цара, цхьа Делан къинхетамца, эца воккхачу стагана а ца кхета, ле оцу накъостана а ца кхета. И квартал дехьа ма ваьллина, тӀаккха и накъост води, через керча дӀабоьду. И стаг Ӏадвитина делахь шена эхь хетина, и витина вадахь ша, муха хир ву аьлла. Иштта баркхой дуй, ле и лазавахь ша дӀатокхор ву-кх аьлла. Не так и Ӏадвитина дӀавахана. Цундела боху аса и хӀумаш сайна гайна а дера, хаа а дера, хуьлийла дац и. ХӀей, нохчий, ма хӀитта царна тӀехь, аша хӀун леладо? Шу ма чӀогӀа ловзадойту аша эцаьрга. Хьалха-хьалха и нах муьлш бу хууш, цара дистанци латтош лелла нах ма бу уьш, иза тӀом баьлча нах кегара хила ма ду вайна хӀара ша дерриге. Юхаверза, хьайн нахе дӀакъаста ма аьтто хьо иза цуьлучо, и ма аьллана, цуьнга хьаоьций, юха кхидӀа дуьйцуш ву хьо, хьайгара долуш санна. Хьайн гергара нах бохкуьйтур бац, хьайн гергара нах хьуна Сибрех бохуьйта а лаьа, байийта а лаьа, иштта хуьлу-кх. Хьайн гергара стаг осал чу ваккха а лаьа хьуна, вацахь и, цуьнан гӀо дешнаш аьлла ца догӀуш долу. Ма леладе и хӀумаш. Хьайн хӀума ларде, хьан нах ма бу уьш, оцо сийсаз бохуш бен, шен нах бац хьуна цо. Цуьнан шен мохк бу, хьан мохкахь хьаэца гӀерташ ву хьо, Буратино санна левина дац, тентак ваьккхина дуй. Иштта бу хьуна. Цунах иштта гуш ду шуна, кӀентий, делахь дукха нохчаш хуьлийла а ма дац, шен нах догӀун, цӀа ма бахкийта, шен нах хӀун дика дай. Просто вукхагара хьаоьцуш, царна тӀаьхьахӀоьттина дӀалелаш бу-кх уьш, тхуна цара лебеш дац, хьажа цара лелорг, хьажа, оццул Ӏарбоша аьлларг деш вац-кх и бохуш дац, и хӀумаш хеташ дуй, а важа тӀа тентак санна догӀун тӀаьхьахӀоьттина. Хьалха вайна моттара и святой бу, царел боьха хӀумаш яц олуш, мел дукха нах боху хьайна, и хаа хи, цецбойла оцара. Вай, дӀакхеташ тхуна шига дӀадуьйцучунна дуй. Нохчий, ма левай тхо и цуьйлишка, вай чохь дукха бохуш, Дела да бу. Со жима волчу хенахь, цхьа бежанаш а дадош, цхьа стаг веанера, цуьнан ши кӀант вара, суна цуьнан моццул ю ца хаьа семья, но и ши кӀант цуьнца хуьлуш вара, тхо дара кегий. Цхьа 8-10 шо юкъахь йолу хан ю хьуна. Оха тхо иштта хьийзош дӀаса а, вешан дохкучу хенахь, цхьа воккхачо нохчочо чолгӀа а дан, дӀадахьа гӀара тхо, дӀадовла Ӏа тӀера дӀаса а олий. Иштта бисина, ХӀинца эцу накъостий кегий бераш дуй, цуьнан дуккха бераш дона чинне, иштта баьржина бу шуна уьш вай чохь. Царна тӀаьхьа а хӀоттий, хьайн нахе хӀумаш ма баха, Ӏад тӀе дӀавала, хьекъале вола. Вели шуьца. Рамштайн, кхузахь вуй? Маршалла ду массаьрга, кхузахь ву. Маршалла хуьй. 8 даьлча лата вариант юй вай? Ю, лата ду. Аккуратно 8 даьлча. Чу тоьхча дика. Это, TikTok ма шун на Telegram чу ду тхо. Дика ду, латор ю вай. Да. И шаьхӀид вацаре, бакъдерг алуш кӀентий, йо чохь болчарг боху. Шуна и нохчо ву бохуш Ӏаш дарий шу? Со вара шуна лично, суна и нохчо ву бохуш Ӏаш вара шуна, суна ца хаьара шуна. Суьйле вуй цо ша аллалц, гучуваллалц дуй. Шу дарий иштта и нохчо бохуш Ӏаш? Ле шуна хаарий хьалхе дуьйна дӀа и воций? Мила вуй цхьа? И ша мила вуй? ШаьхӀид вари, мила вари доцу, суьйле махка ван я Мирзаеви? Я, да, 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 Мирзаев. Ну да, иштта примерно нохчийн мотт буьйцуш вара-кх цӀена, цхьа ты никогда не скажешь, что он суьйле. Просто иштта цхьа вай дуй, иштта подозренеш, цхьа как бы нохчий ца безаш, цхьа иштта хилча, Делахь, уже цхьа суьйле кусок хир ю кхара олий, да? Ну, цхьа точно ца хаьа кхунна. Нохчочо цкъа эр ма дац вай леш, массара любой ладугӀур болчаьрга бай сан. Шен нах Сибрех бигча цӀа ма бахкийта аьлла. Шен нах цхьа кхерам хилла, ле цхьа цамгар царна, шайна шакъ вай дуккхо иза тӀем тӀехь хилла, иштта адам арадал долу адам ма юха цӀа да лаар дац, ма даийта бохуш. Муха дуьйцу? Да, хӀинца подумай, у Алханова стоит бюст Сталина на столе. ТӀаккха кхин цхьа а цигахь думать, да. ХӀинца и даже генетически и суьйле яц, цхьа вообще петух ю-кх и дӀаяьлла. Цхьа кхин даже генетически суьйле хила ца веза, он может быть генетически даже и не суьйле. Ну, что маловероятно, всё равно ца теша. Ну, даже хила йиш ю-кх иза не суьйле генетически. Но вообще дӀаяьлла хӀума ю-кх иза. Сталина бюст стол тӀе Путина бюст хӀоттинарг, иза дӀаяьлла хӀума ю-кх. И Путин веза а везаш, цо хӀоттавеш волу. Цхьа кхин цу Сталинел оьшуш суна яц иза. ХӀинца адамийн цхьа оьгӀазло вовшах юкъа еачина хьоьгара дикий, вон ца оьшу суна олу-кх дуй, кхетий, ца оьшу цуьнан дикий ле вон олий. Оцо къаст ма дой и дуй. Вайна и Сталин до того боьха хӀума ю цо, оццул адаман тӀехь и къизалла йина йолу дац, доккха хӀума дуй. Вай доцучу хенахь, ну, вайна къастам дона. Хало кхаьчча а цхьа массо а агӀор. Цуьнгара вон дикий оьшуш ца хилча, бюст хилар ма, в общем, дона, со ца кхета цуьнан. Ларъеш и вахьайлан, хӀун дан латтор ю цо цуьнан? Нохчочо латтор ю ала ца хета суна. Путин дика ву шена, дукха веза бохуш верг, кхин хӀун разница йолуш ву, Мирзаев, Мирзаевец, суьйле, цыганёнок, короче, кху дуьнен тӀехь мел верг, цхьа, короче, цуьнан и дӀаяьлла уже положение ю-кх иза. И хӀун елахь, Путин иштта еза а езаш, цуьнан цхьа сурт лелош и, цуьнан хӀун ю иза? Памятник лелош и, цуьнан бюст лелош и. Путин хӀун ду ца хууш вац, я Ельцин бохуш долу жӀаьла хӀун жӀаьла ду хууш дац. И, например, цхьа меттигашка памятникаш дӀайохку, Ленинан хилийла, кхечанаш хилийла, кхечу пачхьалкхашка. Например, Украине а даьлча. Иштта ойла йича, тӀаккха дага ма догӀу, муха лело ду, ради чего, хӀунда ду иштта? Ойланаш ма кхоллой догӀу. Шайна га ца лаьа боху и памятник дӀаяккха, вали дӀаяккха цара. Кху иштта латтош хилча. Цуьнан ойла ма е, хьуна хӀума дага ма да, муха хуьлу? Понятно ду-кх. Суна ца цара иштта хӀунда лелош ду уьш. Но единицам, ладно. Но аса важа кхин доцурна тӀаьхьахӀуьттуш болу, эй, собар де, аша хӀун до, эй. Шуна уже хӀума къасто ца хууш, цхьана дош ма аьллана, всё, и хьалаца, но бикк санна да, маъаш гӀортина дӀагӀерта веш ма вац цхьа. ХӀун до хьайн нах отказать, хьан нах хьуна хир ма бу, хьуна вуьйш хир бац, хьан нах хир бу хьуна. Дуккха а къарабевлла болу нах гӀо диний хаьа суна цӀахь болу нахана. Церан массеран гергара нах ма ду вайн. Вуьшта ду гергара, ну, шайн гергарчарна каждый чу иштта гӀо деш. Даьхкина ду, а тахана цара цхьа хӀума юкъа ма кхоьссина дац, и хьалаца флаг санна, ара важа, дӀавала, аттера. Дукха вайгахь дуй, меттахь деш ду-кх вай, вообще, хӀунда ца вай. Адамашна хӀун дина, муха ду. Ну, суна ца гӀерташ, уьш нохчий кӀентий бу аьлла берриге дац. Иштта и хабарш дуьйцуш берш буй. Суна просто дагго тӀе ца лоцу сайн. Хила хӀуъ багӀа, сайн чохь а къийсавелла со, нан бохуш дац. Хуьлийла дац и нохчий бохуш дуй. ХӀунда аьлча, со ма хилла жима, суна хаа ма хаьа, иштта ца хуьлий. Со ма хилла, дуьйцуш ма ду, иштта дан ма дара вай дуй, аренций массо а меттахь дац, шиннаг ларвеш. Шен волу дера дац цхьа, иштта ду-кх вай дуй, вай долу дера вай. Вай дацахьара, кхечу кепара хир дара. ТӀе нисвелча дийр дара, хӀокхахь хьан мел гена ваха веза, мича ваха веза, шиннаг ларван дац. И, хӀинца цхьа и муха эр ду, цхьа дукъе кийрахь иштта и хӀума. Хьал ду-кх вайгахь дерг. Вай вочу атта эр ду, хӀу эр ду, цӀа ма дахкийта эр ду, хӀу байа, хьо вала хӀунда ца велла, хьо хӀунда ца велла, шу дигге дала хӀунда ца делла бохуш, емаш юьйцур ю. ХӀинца оьшу а боху, мы уничтожим их на их же земле боху. И зудариш боху, салтий меца ма хилалаш, тӀетаьӀӀа нохчий байалуш бохуш. ИгӀа бой дӀа а буьгу шен мохк. Юха гӀазкхий хьа бохкуьйту, юха шаьш тӀарпхой дӀа а боду. Массо а аур хӀилланаш ду-кх цара лелош тӀаккха. И гуш лаьттача, хилча боху ас, бац уьш нохчий. Балахь цӀена нохчий бац вай.